Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Masaanĩ ma Africa ya umĩlonĩ wa sua silĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 3 sya wĩoo, na ũmũnthĩ nĩ wa kelĩ, matukũ nĩ 12 mwei wa katano, mwakanĩ wa 2026. Nĩna wĩkwatyo kana kĩwĩoo kyaku kĩendee kwĩthĩwa kĩ kya kwaĩla. Ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo, na mbete amba kũnengelelya ala tũmanengie ũito. Vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. The African Forward Summit happening in Nairobi is just a sideshow of Mr. William Ruto to hoodwink Kenyans on the matters that affect them. Africa and France have a unique opportunity to forge a forward-looking partnership. Rigathi Gachagua kũvũthĩĩsya ũmbano wa Africa Forward Summit, President Ruto aikũlya vethĩwe na ngwatanĩo ya kwaĩlya ĩlembeta ya Africa. Nĩngwenda mũsakũe mũndũ wĩna akili na wĩna vata wa akũni ma kula na ũtonya maanĩsya mavata moo. Atongoi kũtũla mũtĩ kwa kũnenga ũteti mwanya wa mbee vandũ va kũthũkũma mwene nthĩ. Ngavana nĩwĩyumĩtye atetheesye kũkĩlya kĩsomo, nũndũ kĩsomo kĩte kyũkĩlye katika kaunti yoyote ĩsu kwĩsaũka maendeeo. Silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwathana kũendeea kwaĩlya kĩsomo. Valavala tina kũseũvw'a, iseũvw'a ũndũ vaĩlĩte. Nĩtwetĩkĩlana kana ve waya ũkwĩkĩwa. Na ekali ma Kavũmbũ na Maseki Kitui kwĩtĩkĩlana waki wa kĩao kya nthĩ kya Ndiang'ũ ũendeew'e. Vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, ngalĩkonĩ ya vilingi kwa nzĩa ya meko twĩ nake Teresia Mwende, na twambĩlĩlya na ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. Nũkwona Kenya yaĩlĩte kũkwatĩanĩa na France kavindanĩ kala nthĩ ingĩ sya Africa iendeeye na kũaa ndũũ? Nũkwona Kenya yaĩlĩte kũkwatĩanĩa na France kavindanĩ kala nthĩ ingĩ sya Africa iendee na kũaa ndũũ? Tũtũmĩe ĩĩ kana aiee na ũelesyo waku nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Na twambĩĩa vilingi nĩ kana kavindanĩ kaa nthĩ ya Kenya yalanĩtye ũmbano wa Africa Forward Summit, ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwatũla mũtĩ ũtongoi wa President William Ruto, vala waendeea na kũmũkonany'a President na kũthi ũvathũkanu na aki sya ene nthĩ, na vala mbũlĩli syĩthĩĩtwe na ũthei wa kũvithũkĩa ene nthĩ, aiweta kana Ruto aendeeye na kũmekĩa wia ene nthĩ mbee wa ũnyuvani mũnene ũkĩte wa 2027. Gachagua aineena na andĩki ma maũvoo nĩwoloota ũlũsani mũnene nthĩnĩ wa waki wa lelũ wa Rironi Mau Summit, aiweta kana kwĩanana na kandalasi ĩla yaĩ vo ya kũseũvya lelũ ũsu, kambuni kuma nthĩ ya France tenaĩviwe kĩmanza kya silingi bilioni 7, o na kũtw'ĩka kandalasi ĩsu yaũngamiw'e na kũnewa kambuni kuma nthĩ ya China, o tondũ Mwaka Mweũ ũkũtũelesya. Gachagua aineena na andĩki ma maũvoo ĩũlũ wa ũmbano wa Africa Forward Summit na ũla ũendeeiw'e mũsyĩnĩ wa Ilovi, nĩwawetaa kana nĩ nthoni kwona ũtongoi wa ngwatanĩo ya nthĩ syonthe, UN, ũivika ũmbanonĩ ũũ, nayo nthĩ ya Kenya ĩtw'ĩkĩthĩtw'e kĩwanza kya mbũlĩli kya ũtwaĩĩsya wanangĩko na kũmavithũkĩa ene nthĩ ĩvinda kwa ĩvinda. Vala waumbũla kana President William Ruto ta wĩna mũvango wa kũya kura ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte. Mr. Guterres, be informed that President William Ruto is the greatest threat to Kenyan democracy and human rights violation. Kenya has become a haven of state-sponsored goonism and political intolerance. Kenya risks to have over 2 million goons in the streets courtesy of William Ruto's creation. Kenya risks the Haiti route. Women and children are tortured and attacked in churches with live ammunitions, tear gas canisters, and the brutality of clubs and machetes, not once, not twice. Mr. William Ruto is, in a mischievous way, creating electoral fear and voter suppression. Kenya risks slipping into anarchy might William Ruto be tempted to rig elections that he is bound to lose. Mũtongoi ũũ wa kyama kya DCP nĩwawetaa kana kuma President Ruto oosa ũtongoi mwakanĩ wa 2022, nthĩ ya Kenya ĩtw'ĩkĩthĩtw'e nzĩa ya athoosya ma ndawa sya kũmila, na vala waendeea na ũkony'a elĩ ma maminista nthĩnĩ wa silikalĩ ya President William Ruto na ũthoosya wa ndawa sya kũmila. The world must know that Kenya is an international highway for drug trafficking and destination as well. In Mr. Ruto's cabinet sits two drug barons, and it's unfortunate that they shook hands with the UN Secretary General, Mr. Antonio Guterres. Kavindanĩ kau, Gachagua nĩwatũla mũtĩ President William Ruto, mũnyanyae wa nthĩ ya France, Emmanuel Macron, kwa kwĩkonia nthĩnĩ wa kĩlĩngĩsĩ kya waki wa lelũ wa Rironi Mau Summit, na vala kambuni kuma nthĩ ya France ĩnaĩviwe silingi mbilioni 7, ona kũtw'ĩka kandarasi ĩsu yanengiwe kambuni kuma nthĩ ya China. Mr. Macron, your French firms had a contract of 150 billion for a bigger scope. The Chinese firm CRBC firm takes it to 200 billion on a smaller scope, creating a 50 billion fund for corruption by William Ruto and the Chinese contractors. But your biggest interest and the reason why your French firms accepted cancellation of the Rironi Mau Summit was to get 7 billion shillings without doing anything at all. Mr. Macron, you are an accomplice in the 7 billion Kenya shillings theft from the people of Kenya. That is the money you have actually come to negotiate in Nairobi, not the summit that you are attending. Livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩtawa Mwaka Mweũ. Twĩsonga na mbee nĩ kana Mũsumbĩ William Ruto nĩwakũlya ngwatanĩo ya vamwe katĩ wa nthĩ syonthe ĩlembetanĩ ya Africa kũkwatana maũndũnĩ ma ũtandĩthya na mawĩa na maũndũ angĩ kwĩkĩĩthya kana ĩlembeta yĩĩ yasonga na mbee na kwaĩlya maũndũ ma ũkui, myako, masoko na kũete mawĩa kwĩ ũtalo mũnene wa amũika ĩlembetanĩ yĩĩ. Aineena nthĩnĩ wa mũthenya wa kelĩ wa mũkutano ũla ũetete vamwe asumbĩ na atongoi kuma ĩlembetanĩ ya Africa, ũmbano ũla watwaĩĩw'a nyũmbanĩ ya mbũmbanĩo ya KICC mũsyĩnĩ wa Ilovi, Mũsumbĩ nĩwathingĩlĩla kana ĩlembeta yĩĩ yĩna malĩ mbingĩ ĩla ũtonya kũtethya ene nthĩ aingĩ ĩlembetanĩ yo vethĩwe ngwatanĩo na kũthũkũma vamwe. Kavindanĩ kau, Mũsumbĩ nĩwaweta kana mũuo wa ene nthĩ ma ĩlembeta yĩĩ nĩwĩanĩĩwe kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kĩthitonĩ kya kwaĩlya maendeeo na mwĩana wa Africa. Osea Kĩmanzi nũkũtũelesya. Aineena nthĩnĩ wa mũthenya wa kelĩ wa ũmbano ũla wetete vamwe asumbĩ na atongoi kĩvathũkany'o ĩlembetanĩ ĩĩ ya Avilika, kũneenanĩsya ĩũlũ wa kũthi na mbee na mwĩana wa ĩlembeta ĩĩ nyũmbanĩ ya mbũmbanĩo ya KICC mũsyĩnĩ wa Ilovi, Mũsumbĩ William Ruto nĩwaweta kana yu nĩ ĩvinda ya nthĩ sya Avilika kũkwatana na kũthũkũma vamwe kwaĩlya ĩlembeta ĩĩ kwa mĩlati ya kwaĩlya myako, malelũ, iwanda na kũete mawĩa kwĩ ũtalo mũnene wa mũika ma ĩlembeta ĩĩ. In moments such as this, fragmentation cannot be the answer, nor isolation the strategy. The times before us demand stronger cooperation, renewed multilateralism, and partnerships grounded not on hierarchy, but in sovereign equality, mutual respect, and shared responsibility. O wĩ o vo, Mũsumbĩ William Ruto aiweta kana nthĩ mbingĩ ĩlembetanĩ ĩĩ syĩthĩĩtwe syĩikwatya mũno mĩkovo kuma venginĩ wa nthĩ yonthe o ũndũ ũmwe na nthĩ ingĩ. Aiweta kana yu nĩ ĩvinda ya ĩlembeta ĩĩ ya Avilika kũka vamwe na kũtũmĩa malĩ ĩla yĩ vo kwĩyĩũngamĩa nthĩnĩ wa mwĩana wayo vate kwĩkwatya mĩkovo. The current international financial system remains structurally unequal. African countries continue to face disproportionately high borrowing costs, constrained access to concessional financing, and distorted risk perceptions that are frequently disconnected from economic realities that exist in this continent. The bias embedded within global credit rating systems continue to penalize African economies, increase the cost of capital, and discourage long-term investments into productive sectors. Kavindanĩ kau, Mũsumbĩ ĩngĩ aiweta kana nthĩnĩ wa mwĩana wa Avilika no mbaka mũuo wa ene nthĩ wĩthĩwe mũsitalĩnĩ wa mbee, aikũlya ngwatanĩo ya vamwe ya kũĩmĩa mũuo nthĩnĩ wa nthĩ syonthe sya ĩlembeta ĩĩ. Peace requires confronting the structural drivers of instability, poverty, exclusion, unemployment, inequality, weak institutions, climate vulnerability, and the absence of economic opportunity, particularly for young people. That is why strengthening Africa's strategic autonomy, in matters of peace and security remains an imperative. Ũneeni wa Mũsumbĩ William Ruto nĩwaendany'a na wa atongoi kĩvathũkany'o evo mwandĩki mũnene ngwatanĩonĩ ya nthĩ syonthe UN, Antonio Guterres. Africa is not waiting. Africa is moving and Africa is leading. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Songa na mbee nĩ kana wokili Isaiah Mũngũti kuma Matũngũlũ nĩwenda amũika kwĩyumĩlya na kũvĩndũa ũtongoi vaa Kenya kwa matambya kĩvathũkany'o kwĩ vo kũkwatana mbau na kũkitĩa ivĩla syĩ kĩvathũkany'o na kũkosoa kana kũleana na ũtongoi mũthũku vate kũtũmĩka kũtolonga mũuo. Nĩwenda nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC kũendeea kũthũkũma na ũlũngalu vate kũlikĩlĩĩlwa nĩ ateti ĩvindanĩ yĩĩ ya kwĩyũmbanĩsya ũsakũani mũnene wa mwaka ũkĩte. Boni Mũtĩsya ena maũvoo. Isaiah Mũngũti awetana no nginya amũika meyumĩlye kũkitĩa myanya ya kĩũteti kana ivĩla kĩvathũkany'o. Vai mathuthya kũendeea na yandĩkĩthya ta akũni ma kura aimenda kwĩmbany'a ũvĩndũa ũtongoi wa nthĩ ĩno ya Kenya kũla methĩĩtwe na mathĩna nthĩnĩ wa ũsakũani ũla weteeletwe mwaka ũkĩte. Ningetaka kuurge young people, this is our time, tujitokeze. Na also let's vote and support our youth leaders, wale ambao wamejitokeza, because that's the only way we can change not just our constituency Matungulu, but our country for good. Tusianze kucomplain tukisema, "Oh, our leaders are not doing this, hawafanyi hivi," lakini when our young people stand up to be counted, hatuwachagui. Tunaangalia wale ambao wanatupea pesa na ni watu ambao wamekuwa wakituibia for the longest time. So this is our time to stand up and be counted. So ningetaka kuambia wanarika wote, this is our time. Hatutakuwa na wakati mwingine kama huu to make our statement heard loud and clear. Ĩngĩ aimataa mũika kũtũmĩa nzĩa ila syaĩlĩte kũlũnga mathĩna ala me namo vate kũtũmĩka naĩ na ateti kũete ithokoo kana kũtolonga mũuo wa ene nthĩ va Kenya. Ningetaka ku urge our youth tusitumike. Let's not be used to spread politics za goonism. Ati umelipwa na politician uende ukadisrupt mikutano za wengine, or rather hata to change the will of other people. Let's embrace dialogue, lakini sana sana youth, let's ensure that we are not being used by politicians to advance their interest. Nĩw'o, kwa kweli ve andũ mate na ivandĩ, na nĩkwatia ĩsu weaponizing ni sya state, some of the factions sya state, kũensure kana andũ amwe maina benefit from voter registration, especially areas ila syĩtha sionekana ta strongholds sya the opposition. Nĩngwenda ũkũlya silikalĩ ĩensure kana kĩla mwene nthĩ nĩweethĩandĩkĩthya na yosa kĩvandĩ. Nĩ kumana na kĩĩ vala wenda nzama ũnyuvani na mĩvaka IEBC ũĩkĩĩthya kana ũsakũani ũla weteeletwe nĩ wa ũĩkĩĩku na umĩlu mwingĩ. Nzama ĩno kwĩthĩwa yĩyũngamĩtye vate kũthothewa kana kũlikĩlwa na atongoi ma kĩũteti kana siasa. IEBC, IEBC inamaanisha Independent Boundaries and Electoral Commission. Hiyo ni kumaanisha that they are supposed to be independent from any influence, ikuwe ya state, ikuwe ya any politician ama any kind of influence. Hiyo ni kumaanisha kuwa they should be funded fully kuensure kuwa kama kuna by-elections ama kuna elections ama preparation, wanaweza carry out their mandate bila kuzuiwa ama kukuwa na any problem. Kĩla kĩngĩ nĩ on opposition, actually nĩmaendee nesa, na nĩtwenda makwatane nĩ kenda matonye kũdeliver one candidate, na ũla ũtonya kwĩka ta kũũngama na yumya mũsumbĩ ũla wĩvo. Kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Atongoi ma kĩũteti nĩmatũlwa mũtĩ kwa kwĩthĩwa mavĩtĩtye mbee ũteti wa 2027 vandũ va kũmathũkũma ene nthĩ na kũĩkĩĩthya nĩmeanĩsya mawatho moo. Kwĩanana na Ezekiel Kĩminza, ũla nĩ mũteti kyamanĩ kya Wiper kaũntĩnĩ ya Mombasa, nĩ kana yĩĩ nĩyo ĩvinda ya kũmathũkũma ene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Aiweta kana yu ene nthĩ nĩmaĩlĩte kwĩyũmbanĩsya vanene ũsakũani mũnene kwa kũĩkĩĩthya nĩmasakũa ndongoi ila syaĩlĩte kũmatethya. Angelina Musee na maũvoo. Aineena na Mũtongoi TV kwa nzĩa yĩ mwanya, Ezekiel Kiminza, na ũla nĩ mũteti kyamanĩ kya Wiper sub-county-nĩ ya Changamwe, nĩwaweta kana yĩĩ nĩ ĩvinda ĩseo ya mbaĩ ya Mũkamba kũũngama ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩ kana kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũanĩnĩ mũnene wa mwaka wa 2027. Nĩ kĩla ndonya ũkũlya Akamba nĩ tũkwatanĩe vamwe nĩ kenda wasya witũ wĩthĩwe wĩ ũmwe, nĩ kenda mbaĩ ingĩ syĩthĩe nĩ sya consider Kalonzo nũndũ wa mũsimamo witũ Akamba. Lakini nĩ kĩmakyo mũno kwona Mũkamba ũkumanga Kalonzo, ĩla ambapo andũ angĩ mena wĩkwatyo mũnene katika Kalonzo atongoesye Kenya. Mũtongoi ũyũ nĩwamakũlya atongoi ma kĩũteti kũĩkĩĩthya nĩmamũthũkũma mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte na kũanĩsya mawatho moo na kumana na siasa sya kĩla ĩvinda. Enda mũsakũe mũndũ ũla ũtonya kũwajibika katika wananchi, matakwa moo, na aneena ndokengana, aneena kĩtimisa. Na ĩsu nũndũ andũ ma Kenya nĩmwĩoĩ na nĩmwĩsĩ kĩla mũndũ. Nĩtĩkwenda, mboya syakwa nĩ, nĩngwenda mũsakũe mũndũ wĩna akili na wĩna vata wa akũni ma kula na ũtonya maanĩsya mavata moo. Nĩ kana ene nthĩ kũkwata ũtongoi ũla methĩĩtwe maisukumĩĩsya kwa kĩlungu kĩasa, nĩmakũlw'a kũĩkĩĩthya nĩmoosa kura na kwĩyũmbanĩsya ũsakũani mũnene ũkĩte. Kũvĩta nĩ kura. Nĩngwenda kĩla mũndũ ose kura, ose Changamwe kura. Ethĩwa wĩkalaa area ĩtamba kũvĩtya mũndũ, ũkĩthĩa wa add up, ndamba kũkwata mbunge, nĩnamũvoya nyonthe mũke tũmbanĩe vandũ vamwe, tose kĩvĩla Changamwe, tose kĩvĩla kya Changamwe yu, tĩkaevanga baadaye. Lakini nyonthe mwose kula, o vala mwĩ kĩla mũndũ ose kula. Ti kumya serikali na mũnuka, serikali umatua na kura. Ano mpaka tĩkũnie kula, tĩmumye. Mũtongoi ũũ na ũla ũkwĩthĩwa kĩng'ang'anĩonĩ kya kũkitĩa kĩvĩla kya ũyumbe sub-county-nĩ ya Changamwe nĩwaweta kana nĩwĩyumĩtye kũmathũkũma ene nthĩ na kũete maendeeo. Changamwe ĩ katika ngoo yakwa. Andũ ala angĩ mevu monthe methĩaa mokĩte nũndũ wa mavata moo, lakini vata wa Changamwe nyie nĩ naw'o. Singano ũla ũkũumya ũkya Changamwe, na ũla ũkaambĩa biashara na masomo maseo na maendeeo ma mwananchi monthe, vate ubaguzi wa rangi na kabila na ndĩni, no nyie nĩ naw'o nĩ nyoka. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Minista mũveanĩ wa nĩma kauntinĩ ya Masakũ John Kilonzo nĩwaweta kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla ũtongoinĩ wa ngavana Wavinya Ndeti nĩkũendeea ũkwata mbau kĩsomo na mũno kwĩ amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩ ya ũkwati mũnini. Kilonzo aineena ĩtina wa kũthyũũka wodi inya sya Kangundo aatĩanĩte na maovisaa angĩ. Nĩwaweta kana kĩlio mbunge kya Kangundo kyakwata syeki sya bursary milioni 8, na no nginya asyai maendee kũkwata mbau amanyĩw'a meke nesa masomonĩ. Boni Mũtisye na maũvoo. John Kilonzo aweta kana vai na ũvĩtũkanu o na ũmwe ũnakuswa nthĩnĩ wa ĩseso ĩla yĩendee ya ũnyaĩĩkya ilovia sya bursary kwĩ amanyĩw'a ma masukulu kĩvathũkany'o kaũndinĩ ya Masakũ, na kũvika vau amanyĩw'a ala avinyĩĩe nĩmo maminĩte na ũkwata syeki sya bursary isionĩ kĩvathũkany'o. Ũmũnthĩ twĩ kũũ Kangundo, i ward syonthe syĩ inya, twendeesye ĩseso ya ũnengane bursary kwa masukulu na kwa ala anafunzi masakũiwe ĩla tweekaa bursary selection. Na katika i ward syonthe nĩtanengane bursary mbee wa 2000, na kĩla vandũ tũnenganae milioni 2 2 nĩ kenda syana isome. Vaa aiweta kana ĩseso yĩĩ yĩ kĩeleelo kya kũendeea na ũkwata mbau kĩsomo na wĩthĩa kana amanyĩw'a mainakwama mĩsyĩnĩ na kũmatetheesya kwĩanĩsya ndoto syoo vaa kaũndinĩ ya Masakũ. Nũndũ ngavana ena wendi wa ũtetheesya mũno mũno mĩsyĩ ĩla mĩvinyĩĩe, nĩ kenda syana ikwate mwanya wa ũsyoka sukulu kana kũendeea na sukulu ala me sukulu, na ngavana nĩwĩyumĩtye atetheesye kũkĩlya kĩsomo, nũndũ kĩsomo kĩte kyũkĩlye katika kaunti yoyote ĩsu, kwĩsaa ũka maendeeo. Ĩtĩsĩ kana wathi mĩsyĩ mĩsomu, nĩwonaa yĩ kyeni na yĩ maendeeo. Ngavana kĩu nĩkyo ũkwendaa, na nĩwakũlya syana sya sukulu syonthe ila iũkwata bursary, ona ila itekwata bursary, syĩkĩe bidii masomonĩ na katika mĩtiani ĩla yũkĩte. Ngavana nĩwamendea ũseo. Ũneeni ũyũ waendany'a na wa masya ala makwata ilovia sya bursary maweta kana ĩseso yĩĩ yethĩwa ũunĩko mũnene kwoo, na kana amanyĩw'a maendeea na ĩkala masukulunĩ, kwĩthwa aingĩ matũmawa mĩsyĩ o kĩla ĩvinda kũlatya ilovia sya maelo ma masukulu. Mzazi kutoka Kangundo Sub-County. Nimepata ufadhili wa bursary kutoka kwa County Government of Machakos, na tunashukuru Her Excellency Wavinya Ndeti, Governor, kwa support ambayo amepatia wazazi, na aendelee vivyo hivyo, kwa sababu hiyo itajenga hata wazazi, na amewapa wazazi nafuu kiasi kwa sababu ile bursary ametupatia. Tunaomba aendelee vivyo hivyo, hata mwaka ujao aendelee vivyo hivyo, na tunashukuru kwa sababu watoto wetu watasoma bila tashwishi, bila stress yeyote. Kuma Kangundo kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Twĩsyokethya nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, na tũyosa ũsũngĩo o ũmwe ngalĩkonĩ 23915. Nũkwona Kenya yaĩlĩte kũkwatĩanĩa na France kavindanĩ kala nthĩ ingĩ sya Africa iendeeye na kũwaa ndũũ? Nũkwona Kenya yaĩlĩte kũkwatĩanĩa na France kavindanĩ kala nthĩ ingĩ sya Africa siendeeye na kũwaa ndũũ? Ũsũngĩo ũmwe ngalĩkonĩ ya 23915, ve mũndũ ũkwĩtwa Buda Katanga. Easya, Mũtongoi TV aiee, vayaĩlĩte tondũ veonany'a ve kĩla France ĩkwenda Kenya yĩthĩe no tĩkwatĩe. Yĩthĩe no tĩkwatĩe Ngai tondũ no tĩkalaa matukũ aya. Okay. Na ĩndĩ easya kana twĩkwatye Ngai nthĩnĩ wa matukũ aya, ĩndĩ asya kana veonany'a ve o kĩla nthĩ ya France ĩkwenda vaa nthĩ ya Kenya. Na ĩndĩ ũsu nĩ ũsũngĩo wake Buda Katanga, na ĩndĩ nĩw'o ũtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ mũnini, nĩtũsyokethetye, ndũkathi vaasa. Ũima wa mwĩĩ nĩ kĩmwe katĩ wa syĩndũ ila mũndũ waĩle kwosa na ũito. Na o ĩngĩ, nũseo ũkethĩwa na ndakĩtalĩ waku, ndakĩtalĩ mũvĩvĩthye. Nĩendee na elesya ũlũ wa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a nĩ mawau ta mũtambũko, sukalĩ kwambata kana ũkatheea, kwambata kana o kũtheea kwa nthakame, kwalw'a nĩ mũtwe ũtavoa, katĩ wa mawau angĩ maingĩ? Oyu ũsũngĩo waku wĩũkwata vaa kwa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. Na yu Ndakĩtalĩ Nthena nĩ ũvangĩte kana nĩwĩthĩwa ndakomana naku kĩla vandũ, o soko ũla wĩ vakuvĩ naku, kĩla wa kwambĩlĩlya. Doctor Nthena ethĩawa Mbũũnĩ, vau Principal House. Wa kelĩ nĩ Masaku CCU House, vakuvĩ na Sartaj Building, o vaa Massmart. Kĩla Wakatatũ, Doctor Nthena ethĩawa Emali, Kindu Mall Guest House, na o ĩngĩ Wakatatũ nĩ Tala Nthoki House. Kĩla Wakana nĩ Masii Jabulani House, na o ĩngĩ Wakana, Doctor Nthena ndethĩwa o vau ũlũ wa Lista Supermarket. Kĩla Wakatano nĩ Matuu, na nĩ vau New Thika Lodge, na o ĩngĩ Wakatano nĩ Kibwezi, vau Kings Guest House. Kĩla Wathanthatũ, komana na Doctor Nthena Wote Morning Glory, na ĩngĩ Wathanthatũ nĩ Kitui Signal Garden, na o ĩngĩ Doctor Nthena ndethĩwa Mombasa Raha Leo Complex. Na kĩla Wakyumwa nĩ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, Ruai, Dune Plaza, first floor, room B3. Kwa ũvoo mbeange, kũnĩa Doctor Nthena ũneene nake kwĩsĩla nambanĩ ii sya simũ, 0720641059. Ĩsu nĩ 0720641059, kana o ĩngĩ, 0732279727. Ĩsu nĩ 0732279727. Lilikana, nĩ Doctor Nthena na nĩ wa Nthena Herbal Clinic. Lumina International Schools, ũnĩ waku nĩ mũvingũe. Twĩna primary na junior school, kwambĩĩa PP1 mbaka PP2, primary school kwambĩĩa grade 1 mbaka grade 6, na junior school kwambĩĩa grade 7 kũvika grade 9. Wosani wa mwaka wa 2026 nĩũendeeye. Twĩ vaa headquarter ya Ũkamba, Masakũ, lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi Makueni. Twĩna boarding school na day scholars, mawĩthyũlũlũko maitũ nĩ ma kwendeesya. Ilasi nene, iwanza sya ũthaũkĩa, kũndũ kwa ũkoma, na kĩw'ũ kĩtathelaa, na mwaki wa stima. We mũsyai, osa ĩvuso ũete mwana waku Lumina International Schools, na waete syana ilĩ, wĩnengwa discount ya 5%, na ĩndĩ waete syana itatũ, wĩnengwa discount ya 10%. Lilikana, mũsyai waĩvĩa mwana viisi, mwana enengwa mavuku, mavuku, mĩtiani, nginya ilasi sya kompyuta, malĩu onthe kwambĩĩa kwakya, lĩu wa saa 7 na ĩ ya wĩoo ovisinĩ ũsu mũsyai waĩva. Lilikana, boarding yambĩĩa kuma grade 4 mbaka grade 9. Neena na Lumina International Schools kwĩsĩla 0700 786 355, yani 0700 786 355, kana kwĩsĩla 0756 646 164, kana ũlike website-inĩ yitũ ĩla nĩ info@luminainternationalschools.ke. Lumina International Schools, igniting potential, inspiring future possibilities. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya. Vaa nĩ Mũtongoi TV, na ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo. Mũthenya ũmwe ĩtina wa President William Ruto na President Emmanuel Macron wa France kwĩkĩa wĩw'ano wa kũkwata mbau kĩsomo kya kĩũvundi vaa nthĩ ya Kenya, ũthuthyo nĩwaumw'a kwa asyai na amanyĩw'a ala mamina kĩlasi kya Form 4 makeyũnga na imanyĩsyo sya kĩũvundi kwa wingĩ, kũkwata maũtũĩka kĩvathũkany'o nĩ kana kusũsya yanya ya athũkũmi ma kĩũvundi vaa nthĩ ya Kenya. Jan na Marty Johnson, ala ambĩlĩlya anene ma kĩmanyĩsyo kya ũtũĩka kya Makĩndũ Advanced Training College, maineena na mũandĩki witũ wa maũvoo Mũlei Mũlinge, nĩmathingĩlĩĩla kana asyai na amanyĩw'a methĩĩtwe mainenga ũthei wa mbee imanyĩsyo sya yunivasiti, kĩndũ kĩla kĩtiĩte yanya ĩnene maũtũĩkanĩ ma moko vaa nthĩ ya Kenya. Mũlei Mũlinge nũkũtũelesya. Nĩ ĩtina wa kũvika kĩmanyĩsyonĩ kĩĩ kya Makĩndũ Advanced Training College mũsyĩnĩ wa Makĩndũ, kauntinĩ ya Makueni, vala maineena na kameme kaa, Jan na Marty Johnson nĩmaelesya vethĩĩtwe yanya nene ya andũ ala mena maũtũĩka ma mawĩa ma moko ti vaa Kenya ve voka ĩndĩ nthĩ nima. Vaa maendaa asyai na amanyĩw'a kũkumbatĩlya mavuso imanyĩsyonĩ ila syĩvo sya kĩũvundi na sya mawĩa ma moko. Students graduate with skills that allow them to become employable immediately, and there is a gap between those skills and the kind of training that you get in the university. We have certification programs in hairdressing and beauty therapy, as well as dressmaking and garment design. Their two-year programs have been very successful. They have a 100% graduation rate with the certification, the countrywide national certification. We're very proud. And we just received a $60,000 grant for a computer lab, which is being used now, and our computer instructor has just signed on, been here 4 months. So we're very proud of working with the Kenyans on this. It's been, like I said, very collaborative and very rewarding. Silikalĩ ya Kenya ĩthĩĩtwe ĩyĩvĩa kĩla mũmanyĩw'a ũkwata ĩvuso imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi na sya mawĩa ma moko fees wa silingi 30,000. Nzikaĩonĩ sya kũthuthya amanyĩw'a aingĩ na mũno ala mamina kĩlasi kya Form 4 kwĩyĩũnga na imanyĩsyo ii kusũsya yanya yĩĩ. We are always looking for opportunities to get more, to get additional grants. The grants that we've received so far have paid for this brand new computer lab and will help us develop a few more things that are a need here on the campus that tuition alone cannot begin to cover. And so it's so wonderful to see what an impact those changes and those opportunities have made for our students. The new buildings, the new technology, the new equipment that they need in order to be successful in the greater world as they begin their careers. We are So as the students gain those skills from here, they help themselves, which we're thrilled about, but they also help the greater community because they bring those skills out for other people and make them available to them. Aineena kavindanĩ kau, director wa kĩmanyĩsyo kĩĩ Thomas Mwanzia nĩwaelesya amanyĩw'a onthe ma kũsuka na kũtuma ala methĩĩtwe mayĩkĩa ngovia kĩmanyĩsyonĩ kĩĩ kĩla mwaka methĩĩtwe mailika mawĩanĩ ĩmwe kwa ĩmwe, wonany'o wa yanya ĩla yĩvo ya andũ ma mawĩa ma moko na ma kĩũvundi. Waisya ona hairdressers, na waisya beauticians, na fashion designers, even plumbing, on water engineering, courses syonthe ila syĩtha siendekana matukũ aa syĩ na ũnyivu, na ũseo wa courses nĩ kwĩthĩwa syĩthaa na retirement. Mũtongoi TV kuma kĩmanyĩsyonĩ kya Makĩndũ Advanced Training College, Makĩndũ, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Tũisonga na mbee nĩ kana ekali isionĩ sya Kavumbu na Maseki kũũya wodinĩ ya Matinyani, Kitui West, nĩmeetĩkĩlana waki wa kĩao kya nthĩ kya Ndiang'u wendeew'e ĩtina wa kwĩthĩwa na ũmbano na mainjinia na atongoi ma kĩsio kĩu kwĩneenanĩsya ũthũkũmi ũte mũvĩvĩthye. Ekali aya metw'ĩka ta maũngamĩtye waki wa kĩao kĩĩ, na kĩla kyatũmĩte kĩmanza kya silingi milioni 7 mayenda maelew'e ũndũ mbesa ii itũmĩkĩte, vala nthĩnĩ wa ũmbano ũyũ veetĩkĩlanwa kana mavĩtyo ala mekĩtwe nĩ contractor ũla waĩ vo nĩmekwaĩlw'a mbee wa wĩa ũsu kwambĩĩw'a. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Ene nthĩ kuma isionĩ sya Maseki na Kavumbu, ala manaũngamisye drift ya kwa Ndiang'u yakwa kwa kĩla manawetaa ta yakĩtwe naĩ na vate mĩtalatala mĩtheu, na kũũngamya contractor ĩtwaĩsye wĩa ũsu kwĩ ũmũnthĩ, nĩmakomana na contractor, engineer na atongoi kuma kĩsionĩ kĩu, matongoew'e nĩ MCA wa Matinyani Sylvester Munyalo, vala meetĩkĩlana na contractor kwĩka moalyũku ala matanekĩtwe. Nĩ kĩndũ kĩmwe, nzĩa ĩno ndĩkakũnwa na andũ ma Kauma me moka. Nĩtwetĩkĩlana vu? Nzĩa ĩno ĩkakũnwa nĩ mũndũ ona umĩte Mwingĩ okĩte kyathĩnĩ vano. Ĩkakũnwa nĩ mũndũ umĩte Taveta okĩte kyathĩnĩ va. Kwoou twĩkasye nzĩa nĩ ya Kauma. Tũthũkũme twĩsĩ nzĩa ĩno nĩ ya mwene nthĩ wa Kenya w'onthe. Kana nata? Katika BQ ĩno yĩvo nyie namĩsomie contractor atakũka, atanoka. Namĩsomie vaa ve ngalĩ yakwa vaya. Twaĩ na andũ ana na nanengwe ĩ BQ. Lakini vayĩ kĩndũ kyeetawa BRC katika BQ, Ngai nĩ ngũsĩ. Ene nthĩ aa manawetaa kana kĩao kĩĩ kyakiwe mate kũusĩsw'a na kũthũkũmwa naĩ vala vethĩĩtwe vate na nzĩa ya mwathũkyo wa ngalĩ, o tondũ makũelesya. Valavala tina kũseũvw'a, iseũvw'a ũndũ vaĩlĩte. Ũkateli wekanwa w'o vyũ ĩtha vatonyeka. Ũkateli wekanwa vyũ ĩtha vatonyeka. Tũthũkũmwa ũndũ mwene nthĩ ũkũthũkũma nũkwĩtha ethũkũma na mbesa yake ĩla we mwene umĩtye koti. Kwa hiyo kana asie, mheshimiwa, nashukuru sana umefika, na ve vandũ ngwenda kũneena mũno vyũ na ndikwenda wavithany'a ĩtha vatonyeka. Oyu yani ngaile kwĩthĩa eva atĩ kũneena. Aile kwĩthĩa eva. Oyu, ũũ nĩ mũnene wake neva, ndamba kwĩthĩa yani mũnene wake vano. Injinia ũla ũnengetwe wĩa Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua nake nĩwaweta kana oyu ũla ũthũkũma kĩaonĩ kĩĩ nĩwaĩlĩte, vala wenda ene nthĩ manenge contractor ĩvinda ĩvũthũ ya kũthũkũma wĩa wake. Nenda mũndekye nĩ mũthũkũme. Nĩwona, nĩwĩsĩ Mwona yili makombokombo, nĩkwĩthĩwa ti nthũkũme. Enda mũnenge time nĩ mũthũkũme, nĩ kenda twoka vaa twĩka final nini, mũkambĩa engineer vaa nĩkie ata? Nthũkũmie nesa. Na twatia BQ ũndũ yilye. Vai kĩndũ kĩvĩtũka nona kĩmwe, kĩte vaa, kĩteka ata? Kĩteĩkwa. MCA wa Matinyani Sylvester Munyalo nĩwekĩthĩsye ene nthĩ kana mbikĩa vu vai silingi ũvikĩĩtwe na kwĩwa, vai silingi ũvikĩĩtwe na kũng'ewa, vala waweta kana silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩnongelile mbesa nthĩnĩ wa mũradi ũũ. Twa requestĩte 14.5 million. Twa request pa engineer, mbesa ila inakwatĩkanie nĩ milioni 7 na ngili maana mana ata? Na andũ anini makumya mbesa isu ovisinĩ kwa ngavana. Tweke kwĩwa ĩ, teka kĩndũ kĩngĩ. Kwei, kwete tinga ĩ, kĩla mũno emene tinga, kũimya vaa Kĩtui kũyete vaa nĩvo thĩna. Atongoi kĩvathũkany'o kuma kĩsionĩ kĩĩ na ala mevikĩte kĩkalonĩ kĩĩ nĩmenda ũthũkũmi wa kĩao kĩu ũtwawe kwa kĩwango kĩla kyaĩlĩte, vala menda ene nthĩ kuma kĩsionĩ kĩĩ namo manengwe wĩa wa kũthũkũma nthĩnĩ wa kĩao kĩu. Nũndũ nĩmwatwaie issues sitũ katika higher offices, na nĩtwetĩkĩlana kana ve waya ũkwĩkĩwa. Ĩsu number one, thank you so much. Number two, nĩtwetĩkĩlana kana ve diversion kũseũvw'a vandũ veva. Kwoou request yaitũ, nũndũ ona mwĩ o vaa no mwona mathĩna, ona youth ala mũkũngamasya vaa makwĩsĩla vaa, twaĩlĩte kwĩthĩa twĩmalũnga. Nĩkĩ? Nĩkwĩthĩa mũndũ ũsu e wĩanĩ, emanzĩa mũsyĩ wake, na nũndũ wa thĩna ũla wa diversion, nĩkyo kĩtumi tũkwona twĩ o vaa makwĩsĩla o vaa. Sio w'o ningĩ? Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Onesmus Kyalo. Ene nthĩ nĩmakũlw'a maumĩlae kwa wingĩ nthĩnĩ wa mbũmbano sya kwosany'a mawoni kwĩtya mĩlatĩ ĩla mamĩnengete ũito. Wĩtano ũsu waumw'a nĩ MCA wa wodi ya Kyala Njukini, sub-kauntinĩ ya Taveta, Anthony Mũtukũ Kĩnyili, kavindanĩ kala ĩvikĩte kyathĩnĩ kya mathiko ma ĩthe wa ũmwe wa maovisaa ma mĩkũmũkanĩlye ovisinĩ wa ngavana wa kaunti ya Makueni, Bryson Mulwa, aikũlya ene nthĩ kũeka kũlw'a nduuthĩ malea kũkwata mĩlatĩ na vandũ va ũu kũvika mbũmbanĩonĩ. O ĩngĩ, Mũtukũ nĩwamenda ene nthĩ maikatũnge ũteti mĩlatinĩ ya maendeeo, aiweta kana nĩvatonyeka mĩlati ĩkalea kũendeea. Titus Makau ena maũvoo. MCA ũũ wa Kyala Njũkinĩ nthĩnĩ wa ũneeni wake kyathĩnĩ kya kũmũthika ĩthe wa ovisa wa mĩkũmũkanĩlye ovisinĩ wa ngavana wa Makueni Bryson Mulwa, nĩwakũlya ene nthĩ maekane na kũlua nduuthĩ yĩla malea kũvikĩwa nĩ mĩradi, na vandũ va ũu kumĩlaa kwa wingĩ yĩla meetwa maũmbanonĩ ma kwosany'a mawoni. Participation siwaoni. Kama former MCA, wewe mwenyewe unahudhuria, na wewe unakaa Taveta, California, unakaa Taveta kwa stage ya Riverine, haujawahi kuja kwa msanyiko wetu, kwa mapendekezo yetu, hata hujui ni wakati gani, project gani itafanywa. Wewe uko nyuma na usikuje kutuchokoza hapa. Nasema hivi kwa sababu mmeyasikia, mmeona kwa mitandao. Na kile kinaandikwa kwa mtandao, ukiangalia saa 6 ya usiku, saa 7, utaniona kwa mtandao. Saa hii huwezi niona nikiangalia simu, lakini niko na masaa yangu ya kuamka na kuangalia nani anaongea nini na anaongelea namna gani. O ĩngĩ Mũtuku nĩwakũlya ene nthĩ ĩvindanĩ yĩĩ mekwĩkwatĩw'a kũetewa mũradi wa ũĩmi, maikekĩe siasa mĩradinĩ ya maendeeo, aiweta nĩvatonyeka makaendeea kũthĩna. Ũũ ũyũka ĩtina wa ũmwe wa kambunĩ wa ũnyaĩĩkya wa kĩw'ũ mĩũndanĩ kwĩkĩwa ũteti, kĩla kyatumie kambunĩ ũũ kũekana na mũradi ũũ. Utatembelewa, lakini sio kanichukia. Wasiposema pale wamepaona si pazuri, wao ndio wanakuwa na uamuzi. Si ni dona? Sasa tukijengea factory, dona namwachaga anakuwa huru kabisa. Kwa hivyo akikuja, tumpeeni zile usaidizi tunaweza mpea, na tusilete siasa. Na mkitaka kujua, tulianza na World Vision. Wale wa jamaa washatoroka Kyala. Wakati huo sikuwa kwa uongozi, lakini ile awamu ya pili ya mwisho kabla niingie, waliniambia, "Kinyeri, hatutawahi rudi Kyala, na hata ukitutembeleza namna gani, hii ripoti ya Kyala ishafika Nairobi, na hawatawahi rudi Kyala, kwa sababu Kyala iko na ufisadi wa hali ya juu." Ndio nikaamua na mimi siwezi kuwa mfisadi. Ndio tupendelee ama wale donors waone sisi pia ni wakarimu. Kwa hivyo kwa raundi hii wameingia wingi sana kwa Kyala. Vilingi wa maũvoo kuma sub-kauntinĩ ya Taveta, kauntinĩ ya Taita Taveta, Titus Makau. Mũsyaĩĩsya mwendwa, ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo waetewa kwaku nĩ nyie Caroline Mweni wa Mũteti, ngĩtetheanĩsya nake Teresia Mwende nthĩnĩ wa kũnengelya ũla vilingi kwa nzĩa ya meko ũtũvikĩte mwendonĩ wa saa 3:36. Kwa vamwe twĩkwende ũtukũ wa kwaĩla. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Nye nĩtawa Susan Kavili. Kauntinĩ ya Masakũ mũthenyanĩ wa ũnĩ wa katatũ kwĩkwatwa kwĩthwa matu na sua. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 14 kũvikĩa 23. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatwa kwĩthwa ũsisivu mũnini masaanĩ ma kĩoko, sua na matu masaanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 17 kũvikĩa 29. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatwa kwĩthwa matu na sua masaanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 19 kũvikĩa 28. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatwa kwĩthwa matu na ũsisivu masaanĩ ma kĩoko, sua masaanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 16 kũvikĩa 24. Na mũthya, kauntinĩ ya Mombasa kwĩkwatwa kwĩthwa matu na sua. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 24 kũvikĩa 32. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve, nyie nĩtawa Susan Kavili, tiwa nesa. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Ĩvinda yavika nĩ ũseo.